Banderas rojas al comprar una lavadora de uso, parte 2. ¿Has escuchado la frase está trabajando al 100, solo le falta mantenimiento? O me dijo el técnico que se arreglaba con 500 pesos nada más. Seamos sinceros, la gente a veces vende chatarra y no le importa a quién afecte, simplemente quiere deshacerse del problema y recuperar un poco del dinero que invirtieron. Esto te digo porque me he dado cuenta de la constante que es vender una lavadora cuando se estropea de la transmisión, y no es para asustarte, pero la reparación en sí es cara y lo que hacen solamente es echarla a andar por un rato en lo que llega a tu casa y no dura más de un mes para volver a fallar. Si quieres saber cómo darte cuenta si la transmisión de la lavadora que piensas comprar está en mal estado, suscríbete que te estaré dando más tips como este en el canal.